Naon Richelle de Liman, cum laude. Williamine Alaisa Agripa, cum laude. Estocado Ryan Hamor, cum laude. Labasan Aliana Mili Zenit Cristobal, cum laude. Villanueva Justin Alaisa Estacion Maria Vanessa Aguirre, cum laude. Testificar Giselle Jane Maaba, cum laude. Sierva Maria Fernanda Galupo, cum laude. Walang taong excuse sa failures. Normal talaga na madadaanan mo yan habang inaabot mo yung pangarap mo. Hindi yan sign para huminto ka. Blessing in disguise yan dahil dyan ka mas gagaling at mas magiging pursigido sa buhay. Kasi gano'n naman talaga. Hindi naman talaga agad ang success every time sumusubok ka. Ang importante, nagtutuloy-tuloy ka, baon yung mga lessons na natututunan mo. So fail forward. Sabi nga sa isang quote, try and try until you succeed.